Yang melempuk di ganda lah. Hati-hati. Hati-hati lah. Dikiauakan. Kami kirim kena videonya anu nih. Wadah Kapolres. Kami kirim lo Dedi Mulyadi. Kapan tangkap berak kah? Taurung sih nah, berak deh. Lampu merah nih. Nih. Tapi anu pang lah nih, kita turut anu dulu, berbelasungkawa Ya. atas terdegradasinya Barito Putra. Nah, Tuh pang. Mas Nur, semangat, kita akan bantu support gasan Banua ya kalo. Support. Doa-doa. Mudah-mudahan kembali tahun depan. Kembali comeback. Untuk kawan-kawan yang memang bercita-cita sebagai atlet atau pro player nih, terutama yang menggunakan konsol, itu kami akan, kalau memang pian sudah ada trofinya kah, atau sudah ada gelarnya, itu akan kami gratiskan. Di Banua Insider. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali lagi di acara kita, acara kesayangan kita semua, yaitu The Banua Insider. Nah, episode kali ini kita kedatangan beliau. Nah, di beliau ini salah satu, apa ya ujar orang tuh istilahnya, salah satu tokoh lah yang berdampak di dalam dunia kesenian Hulu Sungai Selatan. Nah, jadi terakhir kali, koreksi ulun pang lah mun salah. Siap. Juara lah terbaik satu. Ya. Juara terbaik satu dalam seni teater yang diadakan di provinsi. Nah, jadi beliau mewakili dari Poskola Bestari. Ya. Ya lah. Nah, jadi kayak apa cerita-ceritanya nih kita ulas hari ini. Apa istilahnya tuh, mun jar orang tuh petikaman-petikamannya lah. Nah, itu lah. Nah, jadi Bang, sebelum kita mulai ke dalam intisarinya, Ya. mungkin ulun dan penonton hendak tahu dulu nih background pian sebelumnya. Nah, jadi secara background nih, kenapa gerang kayak itu nah, jadi pian nih akhirnya menekuni atau terjun ke dunia seni teater tadi. Mungkin silahkan, nggih. Kita barukuk kada lah nih, barukuk lah. Boleh banar, nggih. Supaya santai ya lo. Santai aja kita. Nah, barukuk dulu lah. Ini kada ada sponsornya pang lagi rokok nih. Ada rokok mau minyak harum ada dah nah. Minyak harum ada. Nah. Minyak harum. Banyak minyak harum. Barukuk ayu nah. Background tadi lah. Background pian nih sebelumnya, mungkin dari pendidikan aja Bang ya, kita lebih apa, skopnya kita perkecil lah. Pendidikan. Iya. Ah, kenapa? Dari SD lah, lu SD di mana SD? SD kita pure di, kita asli orang Kinang. Putra daerah lah. Putra daerah. Asli nih. Asli, mama abah asli Kandangan jua. Berarti kada ada blasteran. Kada ada blasteran. Lokal asli nih. Lokal. Lokal, beda, lokal pride lah. Beda kecamatan aja kan. Iya. Masih dalam skop Hulu Sungai Selatan. Iya. Nah ya, kalau disambat tokoh tadi kan, pian nyambat tokoh, Iya. anu jah, tokoh seni. Wah, belum, belum lagi kita. Iya. Belum menjejaki sampai ke situ lagi. Berarti kita hanyar pelaku aja Mang ai, pelaku. Partisipan. Nah, partisipan boleh lah. Pelaku nang kebetulan katuju nih. Oke. Bakagiatan itu. Nah, mun nang disambat Iya. background, terkait background mulai sekolah, kita kan Iya. sekolah di SMA 1 Angkinang. Ada SMP apa sanawiyah kah? SMP, kita di SMP jua. Iya. Kada ada background ke sanawiyah-sanawiyah kan. Iya. Terus lanjut kuliah ke Unlam. Iya. Universitas Lambung Mangkurat, Fakultas Ilmu Sosial, Ilmu Politik, Iya. jurusan Ilmu Pemerintahan. Iya. Nah, itu. Tapi kada di politik lah. Kada Mang ai. Uniknya nih. Nah, itu. Jadi kita belajar aja di situ, belajar. Jadi kada mesti Bang lah. Artinya kayak maksudnya ketika kita menempuh pendidikan apa, outputnya tuh kada mesti harus itu. Kada, kada mesti. Iya. Kada mesti kan sesuai dengan ijazah kan ya, orang tuh. Akademis kita lah. Akademis kita, nah, kada mesti. Mun karena hari ini kita kada jadi orang politikus. Iya. Nah, itu. Di masa depan? Di masa depan nggak ada tahu lagi nih. Kalau pina ya lah. Kada tahu. Ya, bukan kada hendak, kada. Bukan kada hendak, cuma kada tahu. Cuma kada tahu. Biar waktu menjawab kena lah. Nggih. Nggih. Kalau secara background kuliah di sana kan kada tahu, tapi nya kita kena mempertanggungjawabkan ijazah atau kayak apa gitu. Ya, tapi asli ijazah lah. Asli. Kalau kayak nang kisah-kisah ini kan pina rame gitu nah. Iya, rame banar nih, anu, dibahas urang nih. Ijazah ditakuni urang deh. Aneh banar Bang itu tuh. Termasuk isu yang aneh Bang, bisa digoreng gitu nah. Aduh. Jadi itu tadi Bang, sampai terjerumus ke seni teater tadi kayak apa itu kisahnya Bang? Terjerumus ke seni teater, kita bergelut di bidang seni ini sebenarnya mulai SMA. Ya. SMA, cuma itu belum ke skop teater lagi ranahnya. Masih di dunia musik. Ya. Masih di dunia musik kesenian tradisional, musik-musik biasa lah. Ya. Musik-musik gardu ya lo. Ya, gasan hiburan. Musik-musik have fun lah mungkin lah. Ya, gasan menghibur-hibur biasa aja toh. Ya. Nah, awalnya di situ masuk. Tapi apa tuh? Gitar kah apa? Gitar, musik panting. Panting misalnya. Kita main jua musik panting, pantingnya, babunnya. Ya. Bisa lah. Disambat harat tuh kada, cuma bisa. Ya. Nah, itu kalau masuk ke dunia seninya awal-awal. Ya. Lanjut ke jenjang pendidikan selanjutnya kita di kampus ya lo. Di kampus kita masuk sanggar jua karena merasa ada basic di kesenian. Ya. Itu ngaran sanggarnya dulu Kampung Seni Budaya, itu cakupannya universitas. KSB lah. KSB, KSB Unlam. KSB Unlam. Nah, itu cakupannya. Legend itu pasti tahu dah. Ya, tahu lah kalau mahasiswa ya lo lawan KSB Unlam karena sanggar di UNEF, langsung di bawah naungan rektorat. Iya. Legal ya lah. Nah, masuk sana membawa basic bisa bepantingan tadi, secara lambat laun kan jadi pengurus. Ya. Karena wadah belajar lah di sana lah, kita kada terpaku lawan yang ngarannya basic yang kita bawa apa. Ya. Jadi kalaunya tuh apa biasanya tuh handak belajar nang lain kawa aja jua, Ya. Itu nah, kadada halangan. Ya, ya. Jadi situ awal mula berkecimpungnya, Bang lah. Nah, itu nang mulai manajuni banar lah, Iya, misalnya tuh, iya. Masuk ke dalam dunia seni itu nang kayak apa. Iya. Sampai belajar teater tadi. Iya. Di situ jua. Nah, itu pang terkait background, Mang ai. Iya. Tapi Bang, ulun sedikit lah di-flashback sedikit nih di background tadi. Pas pian di KSB itu, itu apakah satu apa, satu fakultas saja kah atau itu multi? Kada itu. Multi fakultas di sana. Karena tingkat universitas. Anunya nih, anggotanya nih. Macam-macam fakultas. Oh, berarti macam-macam backgroundnya lah. Iya, ada FKIP lah, Iya. FISIP, hukum, Ya. FEB kah di Unlam tuh kan banyak, sampai ke di Banjarbaru tuh kan buhan perikanan dan Ada juga. Kawa, kawa sebenarnya masuk. Berarti multidimensi tuh Ya. fakultasnya nih. Artinya seni ini bisa mempersatukan nih. Bisa, ya boleh lah. Boleh lah. Dari macam-macam background nih. Dari macam-macam background pendidikannya lah. Iya, bujur itu nah. Jadi menarik sedikit gitu nah bagi ulun nih. Karena kan seni ini kada semua orang menggandrungi gitu nah. Ya lah. Ya itu stigma lah mungkin lah, sudah lah, tahapan pada stigma nih. Ya boleh lah. Kada semua orang menggandrungi seni nih. Nah, jadi untuk pian sendiri itu kenapa, Bang? Jadi terhadap seni ini jatuh cinta gitu nah. Terkhusus seni teater. Seni teater. Inggih. Hari ini kenapa jadi Jadi pian jatuh cinta nih. Jatuh cinta. Jadi pian kan apa di dunia ini gitu nah berkecimpung. Seni teater ya pulang ya kalau Ya. ranahnya nih. Ya. Kenapa jadi ke seni teater? Satu hal baru pang lah semalam tuh kan Ya. ke Banjar tuh mengenal dunia peran. Ya. Dunia peran kan kalau seni teater nih. Oh, dunia peran, Bang lah. Dunia peran Namanya. Kan kita memerankan orang lain Iya. kan dalam sebuah pertunjukan. Iya. Itu tuh jadi aku sampai hari ini masih menjalani atau beraktivitas di bidang teater tuh lebih anu aja apa? Lebih mendalamnya tuh bahasanya di situ banyak ranah nang kawa dibahas di Iya. teater nih. Iya. Karena di teater ini kan kita kawa mengungkapkan perlawanan, Iya. mengangkat isu-isu Iya. terkini terkait kondisi sosial yang ada di masyarakat kan, Iya, iya. kawa dituangkan di dalam sebuah seni pertunjukan teater itu tadi Iya. lebih nyata lah, Iya, lebih nyata dihadirkan. Bisa diwakilkan nih lah. Ya bisa diwakilkan lewat situ. Ekspresi ini lah. Ekspresinya Itu macam-macam lah, Bang. Entah kekecewaan misal, banyak, entah kebahagiaan. Banyak. Artinya semua emosi bisa di-capture tuh dalam Bisa. dunia peran itu. Bisa dalam dunia peran itu. Lawan juga di dunia teater kita kawa memerankan jadi orang lain tuh nah. Iya. Kita jadi orang politikus kan kawa di teater. Misal. Jadi presiden kawa. Iya. Jadi pembakal kawa. Iya. Nah, jadi orang nang kenapa ngarannya orang gila kah apa ODGJ kawa di Iya. situ kan. Jadi kita secara kada langsung kita memerankan orang lain di diri Iya. kita kayak itu nah di dalam dunia teater. Nah, Iya. itu jadi aku sampai hari ini masih Tertarik lah. tertarik di dunia itu tuh. Lawannya seninya tadi, Bang, ada lah. Seninya tadi asik lah. Iya. Karena dunia peran sampai hari ini aku masih mencintai itu. Tapi kita memerankan diri kita seorang, Bang, bisa lah kalau di situ. Penasaran aja, Bang, kalau nek. Kawa sebenarnya mah. Lebih ke karakter kita ya lah, Iya. nang kayak apa gerang kita nih. Kan banyak film tuh, misalnya kayak contoh kayak filmnya lah. Misal film siapa mengangkat Jackie Chan nih. Jackie Chan kan jadi Jackie Chan, jadi dirinya seorang tuh. Kalau di teater bisa juga. Bisa. Bisa sebenarnya. Cuma kalaunya handak lebih banyak dapat pengalaman, Ya. kita memerankan orang lain itu lebih asik lah. Ya. Misal contoh aja ya, kalau familiarnya di film lah, film apa ada yang akhir-akhir ini, Buya Hamka Ya. yang diperankan Vino G. Bastian. Nah, kayak apa Vino G. Bastian tuh menjalankan jadi Buya Hamkanya. Ya. Inya ada observasinya, Ya. meneliti keseharian Buya Hamka atau kayak apa sampai inya main kan jadi sosok Buya Hamka. Ya. Itu kan hal baru bagi diri kita tuh. Ya. Memerankan sosok secara kada langsung kita menambah wawasan satu. Ya, itu harus in karakter lah. Harus. Artinya referensinya luas juga. Harus. Harus belajar kita. Karena menjadi lo. Iya. Biasanya tuh menjadi lain seperti. Iya. Menjadi aku misalkan ada di naskah tuh jadi Rifat aja. Iya. Berarti aku dalam proses itu aku harus bertemu lawan Rifat dulu. Iya. Oh, aku melihat keseharian Rifat kayak apa. Iya. Misal tuh. Oh, betapeh. Betapeh, berokokan, santai, sambil manui parfum. Iya. Oh, melihat aku gerak-geriknya kayak apa. Iya. Aku pelajari tuh. Iya. Kayak menjadi sosok si Rifat. Iya. Sampai masuk ke diriku kayak itu nah. Iya. Dalam suatu pementasan kena. Jadi, nah, itu pang lebih asik lah. Jadi unik pang lah. Jadi unik ini dalam artian kita semakin banyak apa naskah yang kita kerjakan, semakin banyak kita melihat-lihat karakter inilah. Iya. Mungkin itulah Iya. nilai plusnya nih. Nah, kemudian ulun ini penasaran juga nih. Bedanya teater dan film itu apa, Bang? Dan teater itu apa, film ini sama sinias lah. Sama. Berarti bedanya teater dan film apa, Bang? Kalau Kan sama dunia peran itu. Sama dunia peran, tapi teknis ininya, Mang. Teknis eksekusinya beda. Distribusinya beda lah. Distribusi penampilnya tuh lah. Ya, kalau teater itu dari awal sampai akhir itu kada ada cut to cut lagi di atas panggung. Berarti uncut. Uncut. Ya. Pure. Berarti real time. Real time. Ya. Eksekusinya full kan karena penonton. Lebih sulit lah berarti lah. Lebih sulit, Bang. Karena kada ada cut lah. Karena kada ada Editing kada ada. Nah, kalau film sebenarnya sulit juga. Karena apa? Karena ada cut tadi. Iya. Kita memainkan emosi, kalaunya kada Dapat. Kada dapat kan di-cut pulang. Iya. Wayah dapat kena ada nang kawa lawan main kada anu, Iya. di-cut pulang. Iya. Itu tantangan jua pang di dunia film sebenarnya. Iya. Kalau bagiku secara pandangku lah, karena aku kada pernah pang menyentuh masuk ke dunia sinias tuh. Tapi pian di posisi ini, Bang, seni teater yang kemarin tuh sebagai apa? Semalam kita jadi sutradara. Director lah. Director. Yes. Dipercayai lah, dipercayai kakawanan, iya, sama handle kakawanan untuk pentas. Keren lah. Itu berarti kalau director ini, director kan, director kayak gitu, director lah, sutradara tadi lah. Sutradara. Sutradara ini berarti menentukan lah kayak siapa castingnya, Kita, ya. Peran A, misalnya peran tadi, contoh peran si A, si B itu diperankan oleh si C, si D, kayak itulah. Iya, itu Sebagai sutradara tuh. Kita nang menentukan. Artinya pian harus mengenali orang dulu lah, berarti lah, talent nih. Satu harus mengenali peran, nang kedua kita harus paham dulu apa kebutuhan naskah, Ya. kebutuhan skrip. Naskah, ya, naskah pian dulu lah. Naskah kebetulan kawanku yang mengolahnya. Kebutuhan naskahnya apa? Tapi adalah di dalam itu dunia itu. Iya, yang menulis naskah, yang menyutradarai adalah. Ada banyak. Wah, itulah. Ada banyak. Inya yang menulis, inya yang menggarapnya kan. Iya. Ada jua. Iya. Kebetulan semalam kawanku yang punya naskah, Iya. aku nang mengeksekusinya. Iya. Naskah tuh kan kalau kami, bahasa kami itu gelepung. Iya. Jadi aku nih handak maulah gelepung nih jadi wadai napa tah? Iya. Terserah ko nih. Iya. Nah, itu. Bahasanya. Nya umum lah modelnya. Umum. Jadi kayak emosi yang hendak di-capture kayak apa, Ya. pembawaan si tokoh-tokoh tadi kayak apa lah. Ya. Itu pian nang Itu tergantung sutradara memainkan, nang mengambil keputusannya nih. Mengambil keputusannya. Nah, itu. Anu jua leh. Ruwet jua leh. Ruwet mangai karena kita harus mendalami tadi. Paham kisah, paham alur, paham karakter. Lawan harus beisi imajinasi lah. Nah, itu. Untuk menangkap, meng-capture emosi per emosi tadi kayaknya. Ya, karena kebanyakan orang nang gelut di sini ini bila nang merancak pina taungut tuh jangan tapi ditagur tuh. Lagi anu lah. Berinspirasi tuh kira tuh. Rokok kada karukuan kan. Iya tuh udah tuh. Cuma ulun penasaran jua lagi, Bang, sebuting. Nah, teater ini kalau misalnya kita digitalkan itu jatuhnya masih teater kah atau jadi film sudah? Masih teater. Masih teater. Karena semalam kan di itu ada di Ismail Marzuki ya kalau tidak salah ya. Ya. Buhan pemainnya tuh buhan Reza Rahadian, Ya. Chelsea Islan. Ya. Nah tuh di-streaming kan. Ya. Tanpa cut tapi. Oh, berarti maksud ulun teater ini satu komposisi keseluruhan naskah tadi dikerjakan sekaligus lah. Ya, satu kali. Ya, kalau film kan cut per cut nih, nah, digabung, hanyar kita tonton, kita nikmati. Ya. Oh, kayak itu seninya lah. Nah, itu bedanya tuh. Iya, iya. Jadi kena ada setting yang berubah kan di hari itu jua. Iya. Kalau film kan kawa kita berpindah. Iya. Oh, ini di rumah, ambil di rumah, oh, ini di sawah, ambil di sawah gitu lah. Mun teater satu set, satu set. Bisa set berubah tergantung si sutradaranya aja lagi mengemasnya. Kalau set berubah tuh lebih ribet lah. Lebih ke teknis aja, Bang. Oh, teknis aja itu lah. Munnya kawa kita maakali tanpa harus ribet kan. Ya. Kenapa kada kaytu nah. Ya. Tergantung kebutuhan naskah lah. Nya ada jua nang satu tempat saja kan, satu kejadian tuh ada. Ya. Ada yang beberapa tempat, tapi jarang pang untuk yang tempat yang lebih banyak. Kalau yang kemarin tuh, Bang, apa, Bang? Nang juara kita tuh. Kita semalam naskahnya. Naskahnya ngarannya Dundang Banih. Dundang Banih. Dundang Banih. Tentang apa itu? Kalau bisa diceritakan sedikit. Jadi Dundang Banih ini tentang seorang petani, ya kalo, ya, yang beisi janji lawan anaknya. Ya. Yang beisi janji lawan bininya terkait pahumaan, nya bininya meninggal kan sudah, ya, nya tinggal maurusi lawan anaknya sorangan. Single parent lah. Ya, duda lah, duda, duda, duda. Single parent lah. Suatu ketika kan ada isu, ya, ada pembangunan, ya, yang akan dilakukan kan di, ya, persawahan buhannya tuh. Ya. Jadi ada saikung yang membawa isu itu, inya kada handak menjual kan. Oh, anu, si petaninya tadi. Si tokoh yang utama pun kada handak menjual karena sawah itu, pahumaan itu kenangan inya kaytu nah. Iya. Napa-napa mulainya lawan bininya sampai bininya. Ladang romansa lah. Nah, ladang romansa. Boleh. Kalau dibahasakan boleh lah tuh. Iya. Jadi segala sesuatunya kan ada di sana, iya, kenangannya ada di situ tuh. Iya. Nah, kada sebatas tanah biasa nih lah. Nah, kada sebatas gasan bahuma aja kada. Iya, iya. Cuma lebih dalam daripada itu. Iya. Nah, itu yang aku angkat sampai si sosok ada orang datang, si anak kawannya nih kan, mamanya ke rumah sakit harus beoperasi, duit kadada. Iya. Dan kebetulan pahumaan urang tadi betambit. Iya. Betambit tuh bahasa kita ini apa lah? Behigaan. Iya. Betatai, betatai. Betatai ya kalo. Nah, betatai. Berdampingan lah. Berdampingan. Iya. Jadi mun harus dijual, inya handak manjual ini, urang hakun ai manukari dah. Ya. Asal lawan tambitannya kan, ya, lawan nang di higanya. Ya. Nah, itu yang jadi konflik. Ya. Kita tetap tajual jua pahumaan itu karena perihal memanusiakan manusia. Ya. Hilang di meninggalkan segala sesuatu yang disayanginya. Itu anu lah, multi konflik nih. Multi. Antara apa, kesedihannya lah. Kesedihan. Pas, tapi ada unsur sayang jua nih. Nah, empati, simpati, ya, kan. Nang harus digadai, bertabrakan lah di situ lah. Harus digadaikannya. Nah, itu berkaitan lawan emosinya lah. Bertubrukan di situ. Nah, itu semalam yang kita angkat isu yang paling, ya, parak lawan, karena kebanyakan hari ini orang mementaskan teater mengangkat isu-isu terkait pemerintah, ya, terkait politik. Ya. Jadi urang banyak kada ingat bahwa isu yang paling parak lawan kita tuh banyak yang kada diangkat. Salah satunya memanusiakan manusia itu tadi. Bujur. Nah, itu. Jadi aku menjual itu semalam kan, iya, di Taman Budaya Balairung Sari di provinsi itu. Dan hasilnya terbaik. Alhamdulillah, terbaik kan. Satu lah. Terbaik satu. Kita membawa benua gitu nah. Iya. Mengibarkan di provinsi. Betajak membenderakan tangan ya lah. Tajak. Rakat mufakat nih. Ramo kan. Ramo lah. Ramo. Kandangan rakat mufakat, Rantau Kota Bestari lah. Kota Bestari lah ya. Iya lah. Rasanya Kota Bestari pang Sembuyannya. Mun Marabahan Kota Bahalap ya lah. Bahalap. Macam-macam lah ya. Bertakwa Amuntai ya. Bertakwa Amuntai. Banyak yang kita nih bisi apa jurang ngarannya tuh? Sembuyan. Sembuyan. Sembuyan lah itu lah masuk lah. Sembuyan mang ai. Nah, ada pang bahasa. Jadi tadi lima kategori lah, Bang. Empat, empat kategori. Empat kategori kita dapat pos penyaji terbaik satu ya lo atau juara satu lah. Ya. Yang kedua musik terbaik, ya, sutradara terbaik, lawan poster terbaik, kan poster dilombakan jua. Itu dokumentasinya adalah, Bang? Ada. Kena lah kita taruh lah, izin lah. Ada, ada, kena. Di ending lah. Ada. Di ending kita anukan cuplikannya lah. Ada channel YouTube-nya, ada. Jadi kena di ending ini kita sertakan cuplikannya. Nah, tuh mun handak batatangisan kawa melihat. Nah, karena apa ya lah, terkadang tuh lah bagi ulun nih, harusnya kita mulai menyadari, Bang, alternatif kesenian daerah nih sebagai salah satu alternatif hiburan kita. dalam kehidupan nih. Karena kan kayak ini terkadang kita di YouTube kan bosan jua nih. Ya kalau Netflix tamat dah. Ya. Disney tamat. Ya. Jadi kan kita kenapa kada melarikan nih jadi alternatif kaytu nah, makanya ulun tertarik mengundang pian ke sini tuh. Ulun pun bahkan ulun kada tahu ngai kayapa seni teater. Ya. Mamanda kada tahu. Ya. Sampai hari ini kada tahu mamanda. Seni tradisional kita. Seni tradisional kita nih. Orang sini asli apa? Tapi kada tahu. Nah, jadi maksud ulun kan mudah-mudahan ya karena kan ke depannya tuh apa banyak terobosan digitalnya lah. Ya. Kemudian kan bisa disiarkan di YouTube kah. Terpublish ya lah. Oke, jadi kan kita nih terkadang perlu jua kaytu nah melihat nang kaya itu. Bahkan bisa jadi kan lihati itu dulu. Ya. Hanya main Netflix kayaknya tuh. Boleh, bisa tuh. Nah. Sebenarnya kita, aku pun banyak kehilangan jejak digital lah lawan nang tuha-tuha tuh. Ya. Kaya apa buhan sidin dulu tampil pentas kan karena keterbatasan teknologi. Ya. Nah, jadi hari ini makanya setiap kali dipentaskan tuh harus ada dokumentasi yang kami sediakan. Lawan tuh kolaborasi lah, Bang, sudah, Bang. Lawan misalnya kaya agensi kah sudah. Belum, Bang, Mang ai. Itu masih mandiri diri kami sorang. Nah, harusnya bantuan, Bang, lah. Nah, boleh tuh kalau ada pementasan ya lo. Nah, jadi agensi mungkin yang punya kamera bagus, support lah. Yang anu, support lah kesenian kita. Support. Ya, maksudnya kan kalau secara nominal mungkin belum. Belum lah mungkin lah. Secara nominal. Kawa aja jua. Kawa diusahakan lah. Ah, kawa diusahakan. Kawa diusahakan. Kita asal bapandiran dulu ya lah. Ibaratnya tuh ya jangan menggental bener lah ya lo biasanya. Nah. Karena toh ini untuk kemajuan daerah kita jua. Bujur tuh, Mai, sepakat ok. Mungkin kolaborasinya nih nah, kaya itu nah. Media partner lah. Media partner, cuma kan memang sudah beisi alat produksi yang canggih sudah. Ya. Jadi dokumentasinya tuh lebih nyaman lagi kita nikmati. Karena misalnya kita terus terang aja lah, bagi ulun lah, kualitas itu kan is everything nih. Misal kaya kita contoh melihat nonton Netflix ya lah, melihat serial di Netflix. Habis itu tiba-tiba melihat YouTube yang tadi teater kita, mak 720-nya kita. Iya. Kan mata ini sakit kaya lah. Iya, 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 iya. Dari segi kualitasnya sudah kada bagus, makanya ulun harapannya kena ada agensi gitu nah, entah agensi videografi kah yang ke depannya kan terbuka hatinya gitu nah. Ya. Untuk kolaborasi untuk daerah. Satu sisi itu, satu sisi kami para pelaku pun harus melek jua berarti. Ya. Harus melek jua lawan teknologi ya Allah, bisa mendokumentasikan karya. Ya. Dokumentasi karya gitu nah. Itu penting, Bang. Dan kalau bisa, Bang, pas andai kata itu ada praproduksinya lah, Bang. Ada. Kaya misalnya contoh pas latihan. Nah, itu, Bang, mun saran ulun lah. Misal kaya pian pralatihan kaina, itu coba pian anu kan, misalnya kaya live di TikTok. Jadi kaya ulun kawa menyawer lah. Wah. Sambil nih. Gila. Praproduksinya. Jadi kan kita kada, ibaratnya kita dari praproduksinya sudah penasaran nih. Napa nang digawi urang nih? Buhannya nih. Lah. Iya. Lawan kan ya dibanding kita menyawer-nyawer kada jelas kan bagus kita ke sini gitu nah. Nyawer kada jelas nih. Misalnya ya lah, nya contoh ada itu nah. Banyaknya nih. Macam-macam nang kaya orang mandi-mandi lumpur, ya. Orang mangkat galon, toh itu kan apa mendidik kadada itu nah. Baik yang disupportnya yang ada kontribusi. Nang memang itu kan karya, Bang. Karya. Harus punya apa landasan fundamental berpikir. Ya. Jadi ada effort kaya itu nah. Dan itu pun kan salah satu apa kekayaan daerah jua. Jadi memainkan medsos ini secara segala apa secara positif lah. Nggih, menurut ulun nih. Karena kan kaya ulun contoh di akun nganggur nih, anu nih, Bu Kembang. Barang enak kumbu 90 kali kan. Iya. Ya, lumayan lah kaya itu nah. Paling kada kan misalnya kada kawa jadi duit, trafficnya bagus. Bisa anu nih, bisa menukar guringan kah ya latihan. Mungkin kaya itu nah. Bereremian aja kan kita itu. Nah, itu bisa tuh kena. Cuma bisa kita support lah dari yang menonton ya. Ya, bujur, bujur, bujur. Salah satu saran aja, Bang, itu. Nah, kemudian terkait tadi ya kalau karena ulun contoh kaya ulun makanya menanyakan tadi ada nominalnya atau misalnya kaya agensi kan, agensi videografi kah, anak kerja sama ada nominalnya tadi. Seni ini bisa lah, Bang, jadi profesi. Seni jadi profesi lah. Iya. Bisa aja sebenarnya. Bisa lah. Bisa. Tergantung. Ya. Tergantung orangnya. Ya. Wani kada menajuni sama sekali gitu nah. Ya. Contoh kita kan ada dadalang. Ya. Itu kan menjadikan sebuah seni jadi apa tadi? Anu, profesi. Iya. Nah, karena sidin kaya itulah almarhum anu Maskor. Nah, Itu salah satu seni berkisah. Siapa? Barabai itu. Ingat lagi ulun. Hamdani Akbar. Hamdani Akbar. Nah, betulisan berlumur darah. Amunnya ada yang tahu lah, itu nostalgia kita. Jadi sidin itu mengemas sebuah cerita ya, dengan komedi dan ada pesan-pesan dan capture emosi juga. Nah, disertakannya. Disertakannya. Itu kan secara kada langsung berkisah bahasa Banjar sih gitu. Diundang kan ke pangantin-pangantinan gitu nah. Betulisan berlumur darah. Jadi profesi sidin sebenarnya kawa. Bisa ada lah. Kawa. Kalau di Sungai Selatan adalah kita pelaku seni. Pelaku seni nang dasar pure berkesenian lah. Dari hidup dari seni. Bagan? Oh, Bagan lah. Bagan itu milik Kalsel tuh. Lain urang Kandangan lagi sidin tuh. Itu ampun Kalsel di sidin tuh. Bagan tuh apa? Jadi sih di profesi anunya, sidin tuh kan seninya apa? Seni apa? Seni rupa kah? Jatuhnya kerajinan tangan. Kerajinan tangan lah. Simpai kan, besimpai kan. Simpai. Instagramnya ada karena besimpai nah. Besimpai. Kita promosiakan lagi gasan kawan kita Bagan. Besimpai. Itu kan seni anu tuh di Kalimantan Selatan aja ada. Asalnya ada besimpai tuh kan nang maanyam galang langsung di tangan lah. Jadi kena contohnya lah di anu kan editor tolong. Nah, tuh keren tuh Bagan tuh, Bagan. 10.000 aja ke Banjar sampai. Kan Bagan isi minyak timbak 10.000 mulai Kandangan singgah di Rantau. Dua ikong tiga ikong kan simpai sidin. Di-sharing lah. Ih, pulang-pulang sidin begemat. Jadi mun ditakuni Bagan nih salah satu nang unik jalan kita kawan kita nih sahabat kita nih guru kita jua itu kan di dunia teater. Jadi amun diiringi takuni berapa hari gan ke Banjar. Wah, kada kawa. Kada unjuknya. Dan kada kawa diiringi, kada kawa diumpati dah. Iya. Kita nang kadeder. Inya kawa surpet. Saurang apa nang dijual? Berarti bisa lah. Bisa. Karena kan tuh kalau kita masyarakat lah, terutama ya kita skopnya kecil kalau Sungai Selatan lah atau Kandangan nih. Stigma seni ini kan biasanya underrated kayak itu nah. Apa ikam je? Ya lah. Ayo duit duit aja. Duit aja. Ternyata bisa lah itu nah. Amun nang alang-alang tiga jadi duit ai. Cuma kalau kita dasar menekuni ya Allah berkarya di situ karya-karya. Lawan konsentrasi mungkin bang lah. Karya mahal mah. Iya. Apalagi musik-musik kan wahini kan kekawananku hari ini rame-rame jual musik tari kan ada lomba-lomba ini kan lomba-lomba pelajar nah. Ada yang mau order ulahkan bang musik tari kayak ini kayak ini diulahkan buatnya. Kalau untuk histori bang Kandangan nih seni teater pernah lah juara sudah sebelumnya. Kalau histori kita jaya di masanya mang ai. Pada era itulah. Pada era Burhanuddin Subli kan almarhum. Ya. Itu salah satu tokoh Kalsel juga sidin tuh sudah kan dicatat dalam buku sejarah gitu nah. Ya. Sebagai orang yang berpengaruh lah di dunia seni di Kandangan. Ya. Sampai begelar kan Kandangan ini Jogjanya Kalsel waktu itu. Pernah lah. Pernah di zaman sidin saking raminya berkesenian di sini. Ya. Nah, di zaman itu teater, tari, musik. Kalau teater sampai nasional juga pernah. Ya. Itu waktu itu pemainnya bubuhan ketua Dewan Kesenian hari ini. Ya. Kaduan. Ya. Bukan ke Atu itu sampai itu menggarap naskahnya puisinya W.S. Rendra yang apa ngarannya tuh Atmokarpo, Balada Terbunuhnya Atmokarpo, wah sampai bertemu W.S. Rendra juga waktu itu kan buhan sidin di Surabaya kalau kada salah. Gaung juga kita. Ya. Naskah-naskah sidin pun masih hari ini masih diabadikan, masih dimainkan. Tapi sempat terputus tapi ya. Sempat terputus. Ada gap di generasi lah. Nah, sempat terputus kan karena generasinya. Ya. Kan orang kita di Banua ini kan kena hilangan. Ya. Bukan kita ini kena kebanjiran, Ya. segala macam. Nah, kebetulan kita bubulik juga. Ya. Bah merantau kan lumayan lawas aturannya orang 3 tahun, jadi seorang 8 tahun kan sampai Ya. di Banjar tuh bulik. Nah, membulikiakan disuruh membangun pulang ekosistem teater di sini kayak apa. Ya. Sampai hari ini alhamdulillah. Ya. 2 tahun ini tadi lah 2024 akhir tadi kita ada dua kemenangan, dua kemenangan jadi dua karya yang bepakulih lah. Ya. Satu kan Festival Teater Bahasa Banjar tingkat pelajar di provinsi. Itu memborong jua. Yang kedua, semalam ada menggarap kekanakan SMA 1 pulang Festival Jepin Carita Hari Jadi. Itu juara satu jua. Nah, nang ketiga. Nang ketiga nih. Berarti triple nih. Nah, triple nih, triple winner. Hat-trick lah. Nah, satu aja yang domestik kan. Sisanya no. Sis kampion lah. Kampion. Europe udah kelasnya. Tingkat anu aja tapi kan ada nang tingkat usia anu lawan tingkat umum nih kan. Ya. Kada triple domestik kayak anu toh. Cuma harat jua pang mun triple domestik kan kayak Barca. Harat. Pada kosong lah. Pada kada apa-apa lah. Nihil kan jurang. Jangan, jangan bule lo. Buset, dua ini jadi. Ada aku saya anu bener. Giringcan ada kawan. Ada kawan nang katuju banar mengirimi nang itu teh aku asa anu toh. Tapi kan sudah lumayan ya lah ke depan nih persaingan pulang. Ejusen datang ya lah. Boleh lah. Ren Alexander Arnold datang. Boleh. Alonso lah. Oh, pian kan nang kuasa. Nang kuasa gelar tahun ini deh. Nah, minta rela ulun nah. Ulun nih. Banyak udah. Enak kan jangan. Klub ulun kan nggak ada puasa. Karya ulun nggak ada puasa gelar juga. Kebetulan. Alhamdulillah. Ya, jadi minum lu, terus minum lah. Itu dalam rentetan kekalahan gitu lah. Kita perlu bertahan lebih lama aja. Itu dalam rentetan kekalahan. Aku suka tuh caption Imak tuh. Dalam rentetan kekalahan kita cukup apa? Kita perlu bertahan lebih lama. Sabar, sabar. Itu aja. Sabar. Ada pulang wayahnya ini. Nyaman ai. Sama kayak teater tadi. Mun handak beluncat tuh jurang mundur dahulu. Nah, ya kalau. Adanya memang fase, kan ada fase tadi. Nah. Ya, kada usah dijelaskan lah lebih lanjut kayak itu lah. Intinya Arsenal lah bajingan. Kok bisa itu nah? 5-1 ai. Itu anu bener tuh. Aib lah. Aib pang menurut aku nah. Minta rela nah fans Madrid. Hari ini kami ini sebenarnya rival dalam skop sepak bola kan, skop kecintaan nih. Nah, aduh, heh. Kita lihat Xabi Alonso di tahun depan nih. Xabi Alonso 3-4-3 kita lihat kan. Menyutradarai Real Madrid. Nah, itu biasanya dengan Los Galacticos-nya pulang kan. Kalau Galacticos kayaknya kada, Bang. Soalnya kan ada yang mediocre juga yang diambil. Kayak Huijsen tuh kan kada terlalu, maksudnya kada terlalu berlabel bintang gitu nah. TAA? Hah? TAA? Ya TAA kan gratis. Itu kan gratis dapat. Kami ngaran La Masia lah, dasar akademi terbaik pang di dunia nih. Bukan terbaik, kan berduit aja itu. Coba jujur, ngurusnya rumput. Tapi kan berduit aja, Bang. Kena kita bila ada El Clasico kita streaming nih di sini nonton El Clasico kayaknya asik, Bang. Kada Itu putus aja jadi teater lah. Kada ngomongin. Jadi itu seni juga. Hah? Seni mencintai sepak bola tuh. Seni menerima kekalahan. Itu salah satunya gasan Imak. Ya. Karena tahun tadi sudah situ empat kali jua lah. Impas aja sebenarnya. Tapi ada kami kan punya kecut ya nah. Ada cuma jadi nang mulah rame ini Imak mendatangkan Mbappe itu nah kan. Statement Endrick tuh kan. Kenapa jadi Saya akan menyapu bersih aja El Clasico aja. Tidak akan ada kemenangan bagi Barca. Tapi kada main inya. Katro itu. Endrick tuh. Katro, Bang. Mulai. Putar-putar. Nyuting kayak main Liga 1. Tapi anu pang lah nih kita turut anu dulu berbela sungkawa Ya. atas terdegradasinya Barito Putra. Nah, Tuh, Bang. Mas Nur, semangat, kita akan bantu support gasan Banua ya kalau Support. Doa-doa. Mudah-mudahan kembali tahun depan. Kembali comeback. Comeback pulang. Comeback, comeback. Mudah-mudahan kan apa Remontada apa, apa, apa? Remontada. Remontada lah. Mudah-mudahan evaluasi lah. Evaluasi kan semuanya dievaluasi. Semuanya. Madrid evaluasi, Barito evaluasi, itu nah. Ya. Barcelona evaluasi juga ya lah. Sedikit tapi nya sedikit aja. Siapa tahu ya. Evaluasi mempertahankan kemenangan. Ya. Cuma dengan maksudnya kan contoh season tadi lah. Barcelona kan kada perform tuh. Ya lah. Itu La Liga apa ya benar? Madrid mendominasi itu. Awai bener. Awai mah. Kayak masuk ulun kan kalau nya kayak Madrid nih kalah di Instagram ulun ini rame gitu nah. Cuma kalau yang kayak Madrid mendominasi itu mana itu nah manusia-manusia biasanya nih yang bete itu ada desa ikung-ikung. Nah, jadi Cuma ada ngomong asa jangan MU aja pulang nih. Ulun kalau MU itu lebih bagus jadi fans HP Ancau dibanding fans MU. Perasaan ulun pang lah hari ini tuh. Pindah haluan aja lah. Bagus. Jadi hari ini sama pada peringkat 15 mang ai. Iya. MU Indonesia kan, Madura United. Iya. Peringkat 15 juga di liga. Tapi kada terdegradasi. Kada. Nang lucunya lagi lawan ASEAN All Star mah kalah 1-0 MU itu. Coba apanya bun sampai saleh ya. Kada jelas. Belum lagi buhan Canatif nang main. Iya. Kan, buhan Tom Hanks. Terhasil Dangda. Terhasil, ada yang tahu Terhasil Dangda lah. Ini editor lah munculkan lah Terhasil Dangda. Nah, tuh Terhasil Dangda. Terhasil Dangda sampai Saleh era-era ke masa kegelapan AFF tuh. Nah, tuh. Noh Alamsah. Noh Alamsah, wah gila bener jua tuh. Itu asik tuh zaman itu tuh. Noh Alamsah. Kiper kita kan Markus Horizon. Nah, Markus Horizon, nah, ada tampaiakan di Markus. Markus Horizon nang gundul. Kalau kada tahu buhan nang hari ini nih. Ya. Banyak. Karena itu AFF tuh kan 2016 kah? Ya. Apanya 2016, Mang? AFF tuh asanya tahun itu tuh AFF. Tahun itu 2010, Mang. 2010, 2010 lah. Zaman Firman Utina. Itu 2010 lah. Nang. Nah, jadi wahini lah, kanakan nih, kada kanakan pang bahasanya, orang yang berusia, orang yang lahir di tahun 2026 tuh. Di tahun 2026, nya lahir 2006. Tahun 2026 ini 20 tahun deh. Jadi ketika pas kejadian buhan Terhasil Dangda itu umurnya hanya 4 tahun tuh. Kada tahu lagi. Makanya kita tampilkan perlu sejarah itu soalnya. Seumuran Lamine Yamal lah. Seumuran Yamal. Kau mah guncang Eropa kan. Tapi ada pemain Munchen juga. Juara juga tuh. Anum juga. Siapa itu? Siapa yang ngarannya, diingat yang anu juga, sejenis-sejenis kayak itu juga. Ya, itulah. Stylish, stylish juga. Tunggu lah kan ini editor aja pemain Munchen nang anum tuh. Nah, cukup deh gini kita membahas. Iya. Ini bahas bulan ini, Mang, kita kan betuntungan, Mang. Cuma ya, salah kita adalah terpotong lon kepada Pak Hasnor. Tolong dievaluasi, Bang. Pak Hasnor evaluasi apa, manajemen sidin nah. Nah, nih, nih. Pak Wagub kita. Kebanggaan kita ini. Ini luar biasa sidin pemuda. Luar biasa. Tapi manajemen nah, tolong lah. Aneh bener manajemen nih. MU tuh aneh, aneh lagi begitu nih. Dievaluasi kan sudah beritaan. Iya. Mudah-mudahan gitu nah. Semangat pang gasan Laskar Antasari ya lah. Wajar sampai kaputing. Kada apa-apa, Liga 2 asa jangan Liga 3. Jangan, Mang. Takumpul, takumpul Perseka. Kita Persika aja ulang lucut deh. Masa ada berita tetamu gitu. Aneh bener. Harus Kap Tapin. Jangan lah. Kalau Liga 3 jangan. Deh, berarti mun Liga 2 bisa betamu Martapura lah, lain lah. Martapura Liga 2 lah, masuk Liga 1 lah. Kada. Liga 2 masih. Masih di Liga 2 Martapura FC rasanya. Mudah-mudahan anu. Nah, tetangga ya kalau semalam berjuang aja pas Kap Tapin kan kita di Liga 3 masih belum kawa mencapai maksimal juga tuh. Ya, Perseka. Perwakilan dari Kalsel kan. Ya. Luar biasa juga PS Kap Tapin nih. PS Kap Tapin shout out. Siapa anu coachnya siapa? Coachnya siapa, kada ingat aku ngarannya, pokoknya manajemennya dari Pak Bus Dano lah, Bus Dano. Iya. Kan anak Pak Haji Ciot. Iya. Haji Dano. Haji Dano. Abang Dah Dano. Luar biasa beliau tuh kan mencintai sepak bola. Pak Pagi, Bang? Pak Pagi, Pak Pagi siapa Pak Pagi? Pak Pagi masih orang tahu juga. Iya, Pak Pagi kan anu nih futsal. Futsal. Lagi kuat juga nih. Ulun ada jersey-nya kayaknya anu pakai Pak Pagi. Jersey Pak Pagi. Futsal masih luar biasa itu nah Banua nih saatnya bersinar, Bang. Karena lawan juga nih anu apa isu-isunya kan yang pina santer nih. Haji kita kan kesayangan kita semua. Apa yang itu? Di Batulicin nih. Menuju 10 dragon dah kita. Nah. Tuh. Mudah-mudahan lah. Gasan Banua juga. Pak Haji sehat terus ya itu nah. Gasan Banua ya lah. Gasan Banua kita. Ikon, Bang, beliau tuh. Tokoh, Bang, sudah jatuhnya ya. Kalau di Kalsel ya banyak yang sayang lah lawan sidin. Terlepas pro dan kontra lah ya, banyak yang sayang, Bang. Atau Pak Hasnor coba, Bang, kalau pindah John Lennon jadi sponsor. Ini leh. Kita datangakan Garnacho. Nah, Garnacho. Lepas MU sudah. Kayaknya duit kecil aja, Bang, gitu ya, nah bagi John Lennon. Masnya Garnacho leh. Hah? Tanggal Liga 2. Garnacho cuma langsung start di sini. Bisa tuh Garnacho tuh. Aneh juga mainnya. Kasihan sama fans MU nih, kasihan, Bang, sampai hari ini berapa tahun gue menyandang nih. Lawas mulai Sir Alex. Mulai Sir Alex kada ada, Bang. Nya kayak anu, kayak apa mun bahasa Banua tuh. Apa nang kehilangan ayam anu tuh. Hilang anu aja. Apa yang hilang induk tuh. Ya. Nah, itulah pokoknya. Kehilangan induk ya kalau. Ya. Nah, deh, sudah terasa banyak sasat nih, kita kembaliin lo ke kompasnya ya lo. Nah, jadi tadi terus tadi ya pada intinya tuh berhasil membawa banyak trofi nih lah. Ya. Dan hat trick. Ya, hat trick. Trick. Berarti pian ini kada kayak Ruben Amorim nih. Kada. Kalau hat trick siapa hat trick? Hansi Flick lah. Oh iya, pas. Boleh. Boleh. Hansi Flick itu kada, berarti kayaknya squad seadanya tuh. Berarti La Masia. La Masia. Full La Masia. La Masia. Berarti full Kandangan squad. Full, Mang ai. Kita akan menciptakan La Masia di bidang teater juga. Supaya harat lah. Orbit lah. Iya. Supaya banyak lagi lahir sutradara-sutradara hanyar lah. Selain awak kan. Lah, pemain-pemain bintang lah. Nah, kita ciptakan jadi Yamal-Yamal Kandangan lah. Yamal, di teater kayak itu nah. Kan, ya itulah. Cuma ulun malah anggap lah ini sudah apa ya lah, mulai ada kecerahan lah bagi kabupaten kita. Karena kan terakhir nih PES juara jua, anu apa, Popda lah. Ya. PES kena kita undang lah, mudahan kawa lah. Kada terinfo aku nih nah. Jadi PES juara rasanya. Kemudian semalam tuh seingat ulun PIPA juara tiga buhannya. Perunggu nih. Perunggu. Jadi maksud ulun kan mulai secara di provinsi, kabupaten kita nih mulai sering keluar udah. Prestasi lah. Prestasi, makanya ulun kan mulai ada masa depan di sini. Mudah-mudahan cerah tadi. Cuma terkait tadi, Bang, ulun tertarik tadi kalimat anu tadi, sejarah bagi siapa tadi nang kali apa, Kandangan ini Jogjanya Kalimantan Selatan. Ya. Nah, itu kan maksud ulun sebuah apa ya lah, mungkin kada sekedar kalimat tuh, kayak jadi manifestasi gitu nah. Ya. Kayaknya Jogja, kita jadi Jogja di Kalimantan Selatan nih memang realistis lah. Realistis, Pak. Target kita itu nah. Jadi kan segi pariwisatanya, segi pariwisatanya, keseniannya, makanya dulu tuh Kandangan itu menjadi pusat kesenian sebenarnya di sini. Pernah tuh. Pernah, karena wah, segala macam acara kesenian tuh ada di sini. Ya. Jadi rame. Ya. Jadi orang ke Kandangan tuh tujuannya sebenarnya kada ke Loksado dulu tuh. Ya. Selain Loksado lah. Ya. Ada yang dituju dulu di alun-alun tuh. Ya. Nah, kita akan berusaha kembali menghidupkan itu. Ya. Menghidupkan apa, ekosistem seni. Ya, ekosistem seni itu di sini supaya semangat pulang gasan pemuda-pemuda di SS nih. Ya. Khususnya ya kalau, karena soalnya kalau kada pemuda hari ini nang kawa menggaungkan ngintu, kayaknya kada mungkin, Pak. Iya. Bisa untuk beberapa tahun, puluh tahun ke depan ya lo. Iya. Karena maharap nang tuha-tuha kayaknya kada kawa lagi juga. Mungkin sebagai penasehat lah sudah. Nah, pemuda nih nah harus kreatif dulu. Iya. Gasan bubuhan kita nang seumuran kan lawan awak nih nah. Nang sebaya lah. Nang sebaya, jangan nang kada kakaruan aja digawi, Mang ai. Iya. Banyak wahini ada wadah-wadah nang menyediakan gasan kita menyalurkan ekspresi nih. Kada keren lagi dah yang kayak itu ya lah. Nah, nang melempok di ganda dah. Nah, yang melempok di ganda lah. Nah, hati-hati. Hati-hati lah. Dikecewakan. Kami kirim kena videonya anu nih. Wadah Kapolres. Kami kirim lo di Mulyadi. Kapan tangkap berak kah? Taurung sih nah, berak deh. Lampu merah nih. Nih. Kandangan masuk sini, kada diterapakan itu juga di Kandangan ini nah. Ya. Wajib militer. Bagus itu. Jadi maksudnya apa? Pelampiasan ekspresi itu jangan nang nakal-nakal lagi kan ya. Positif, karena banyak wadahnya sudah. Iya. Banyak wadahnya. Itu pian tuh apa di Dewan Kesenian nggak juga apa itu? Kita di Dewan Kesenian. Apa itu, Bang? Secara stakeholdernya apa itu? Dewan Kesenian ini sebenarnya menaungi sanggar-sanggar, membina, memberikan fasilitas gasan sanggar-sanggar gasan berkegiatan. Iya. Itu ada skopnya di Dewan Kesenian. Iya. Kemudian apa? Untuk Dewan Keseniannya adalah seni-seni yang belum, maksudnya belum lumrah lagi adalah seni yang kita belum cover lagi itu nah. Sebenarnya semua apa? Semua bidang seni itu di Kandangan ini ada. Ada sudah. Ada, cuma belum terekspos banar lagi kan. Salah satunya seni rupa. Iya. Tapi itu tanggung jawab dari Dewan Kesenian lah. Secara kada langsung. Untuk apa? Untuk memblow up-nya. Iya, itu tanggung jawab Dewan Kesenian. Ya. Kami-kami yang ada di Dewan Kesenian jadi harus peduli akan Jadi Bang, ke depannya lah, andai kata misalnya pian bersedia nanti, misalnya memang anu kan, kami bersedia aja nih jadi media partner juga. Siap. Misal kena pian bawa reguler, apakah pemain apa gitar atau apa, sakso, ada sakso lah. Sakso, main sakso ada. Ah, sakso, ada, biola. Biola. Jadi mungkin kita hendak apa, mengeksplor lebih jauh lah kayak itu nah. Talenta-talenta terbaik di sini. Orang Banua, putra daerah nih. Makanya kan The Banua Insider. Iya. Itu. Mantap tuh. Program yang asik lah. Nah, jadi kena kita explore lebih lanjut lah. Media partner kita bersedia aja itu nah. Siap. Kemudian ulun rasa lah, karena ulun nih terus terang terhadap seni ulun kurang wawasan. Nah, jadi andai kata ulun betakun nih kan ulun mohon maaf sebagai orang awam bener nih. Kita ini, ulun contoh kayak ulun, Bang, lah. Ulun senang lukisan. Salah satu lukisan yang ulun senangi Van Gogh deh, dari Van Gogh. Vannya apa nang maulahnya tuh. Melukisnya nih lah. Inggih. Nah, jadi mungkin lah di masa depan tuh kayaknya kita melihat pameran, ada pameran misal di Kandangan. Ada. Lukisan dari Mungkin. Sangat mungkin. Karena kawan-kawan Mak Kopian jangan memberi harapan-harapan kayak itu. Kawan-kawan IPKS kan akhir-akhir ini aku lawan Nizar. Apa boleh dijelaskan lah? Pelukis Kalimantan Selatan yang Ya. ada di HSS. Ya. Kan ada apa ngarannya, cabang lah. Ya. Misalnya tuh. Ya. Nah, ada yang di sini juga buhan pengurusnya kan, buhan IPKS si Nijar. Si Nijar beberapa kali sudah kita ada diskusi. Ya. Buhannya handak mau buka apa? Galeri lah. Galeri. Ya. Pameran gasan lukisan kan, cuma masih dalam perencanaan nih. Ya. Karena satu sisi kita hanyar haja karubuhan gedung kan. Ya. Gedung kesenian. Ya. Hanyar rubuh. Ya. Itu menunggu itu dulu karena kita mencari ruang alternatif lain lah gasan Ya. gasan pameran-pameran yang ada dihadirkan, kayaknya itu akan asik. Ya. Satu sisi karena orang masuk ke pameran, habis itu keluar ada musik, Ya. di sini ada pementasan teater. Ya. Nah, dalam Dalam schedule satu minggu nih kan. Ya. Jadi ada malam-malamnya ini nih. Malam apa ya lah. Misal Senin khusus pameran kan. Nah. Jadi daya tariknya tuh kan luar biasa, Bang, itu tuh bagi ulun lah. Satu sisi rupiah berputar di sini Itu kalau ada kegiatan itu. Itu, Bang. Karena value seni ini kan kita lihat kota-kota maju lah. Kan pilihannya dua ya, kalau kada artistik, kada apa, kada digital sekali kan, kada teknologi yang sangat canggih atau seni sekali. Opsinya kan dua aja. Ya. Dan kita kan ditambah berkah Tuhan nih kan, geografis kita. Ya, ibaratnya tuh, mun di Bandung, Tuhan sedang jatuh cinta dia menciptakan Bandung ya lah. Ya. Kalau di Kandangan nih mungkin Tuhan sedang mesra-mesranya karena lagi menciptakan nih. Kita bayangkan deh geografis lah, danau ada. Apa, persawahan-persawahan ada ya lah. Kemudian gunung bisi. Dan indah pulang. Dan indah pulang. Itu jadi alternatif karena suatu saat Jadi HSS. Jadi mudah-mudahan lah, harapan kita semua, Bang, lah, terkait semakin apa, semakin ke depan majunya peradaban kita nih, peradaban manusia di sini nih. Mudah-mudahan menarik investasi semua ke sini, Bang. Ya. Mudah-mudahan tuh. Jadi fasilitasnya lebih lengkap. Ya, satu sisi itu. Nang kedua kan kalau berbicara perihal pengembangan, Ya. mengembangkan, kalau melestarikan sebenarnya masyarakat kawa melestarikan, Bujur. Mengelola kawa, tapi dalam skop mengembangkan itu harus campur tangan pemerintah. Investasi juga. Campur tangan pemerintah sangat penting benar juga Ya. gasan mengembangkan itu. Ya. Nah, harapannya itu, Bang, juga. Lawan kita juga sebagai SDM-nya ya harus siap juga. Itu satu. Harus open minded dan memang skillful sudah. Ya makanya jaku tadi. Kalau kitanya kada bisa juga kan biar misalnya foreign masuk berapa gen. Jadi nol aja itu. Ya tadi jaku salah satu meningkatkan SDM tadi, pemuda-pemuda kita ini bakarya apa nang bisa. Iya. Tampilakan. Kada mesti seni, Bang, lah. Kada mesti, tunjukakan. Kada, contoh kan apa gerang kayak anak muda nih, kayak apa gerang menurut pian? Maksudnya yang ditempuh inya nih supaya energinya tersalurkan kayak itu nah. Gasan anak muda nih lah. Iya. Nang itu dulu inya perlu anu aja apa? Mungkin apa, ujar orang tuh wake up call lah. Satu supaya satu inya tahu dulu apa nang handak inya tuju nih nah. Iya. Supaya kada kakaruan nang digawi. Iya. Oh, aku ketuju main bal ya. Kembangkan. Main bal ikam sekali ikam. Iya. Empat latihan di mana? Iya. SSB ada. Iya. Segalanya ada di sini sudah. Nang ketuju kesenian banyak sudah sanggar-sanggar nang membuka pembelajaran Yang gaming lah, e-sportnya ada, ada. E-sportnya Itu di Balkoni lah maksudnya? Ya. Ada lah. Nang ketuju main PS kan ada juga sudah. Ya. PS kada sempat. Jadi hari ini PS tuh kada sekadar gasan bermain lagi. Nah, dan kita kan kebetulan juga ada usaha rental, Bang, ya. Nah, itu ini sekaligus lah, kayaknya di-klip aja nih, editor. Untuk kawan-kawan yang memang bercita-cita sebagai atlet atau pro player nih, terutama yang menggunakan konsol, itu kami akan, kalau memang pian sudah ada trofinya kah, atau sudah ada gelarnya, itu akan kami gratiskan seumur hidup misalnya main. Nah, cuma kalau nang bagi nang merintis kan kada tahu kita harap atau kada, ya mungkin ada potongan lah, diskon aja lah. Kan bisa bepada-pada aku nak jadi ini aja. Iya. Soalnya latihan kada serius juga. Nah, tapi untuk bagi yang serius kita ada lah itu nah. Kayaknya gara-gara hawai bener aja leh. Hawai bener aja. MPS, lu pada Lu pada handak jadi pro player. Pro player. Main kan nang tajeruk-jeruk jua masih jadi anu lah kayak itu nah. Nah, beliau ini kan salah satu fasilitator juga Nah, untuk itu jadi mengembangkan untuk konsol. Cuma kalau untuk mobile kita belum ada lagi. Mengembangkan bakat-bakat anu kan ada wadahnya, wadah sidin. Ya, jadi kena anu aja, wan shout out aja kan, kena di klip aja silahkan gitu nah. Nah, itu. Untuk kawan-kawan atau di-share kah kena videonya nih, Ya, dikatakan. Fokus lah gasan ading-ading lah, Ya. pemuda-pemuda nang kaseumuran kita. Karena demografis itu is real, Bang. Ya. Mau kada mau itu dasar apa ya lah bahasanya tuh. Inya pang lagi. Menuju Indonesia Emas kalau. Siapa lagi? Hah? Indonesia Emas tuh lain urang. Kita-kita nih pang kaina. Kalau kitanya aja pina kada tapi bisa handak benua maju nih Nah, caranya. Kasih prestasi. Makanya Bang ai lah ulun di sini. Ulun mengolah channel YouTube nih, podcast ini khusus nih lah. Kenapa jadi The Banua Insider tuh? Ini ulun kada hanya sekedar, maksudnya memang kan ini multimedia nih, salah satu ya bisnis kita lah juga ya lah. Cuma kita hendak mengcapture, kita hendak mendokumentasikan perkembangan peradaban nih. Jadi kan nih dari hari ini yang kita lihat mungkin satu dua, satu dua masih yang berprestasi. Cuma ke depannya mungkin kita melihat orang-orang di sini aja yang berprestasi. Ya. Itu harapan dan doa kita itu nah di masa depan nih. Makanya kita di sini mencoba mendokumentasikan dari nol itu nah. Nah, itu. Lawan wahini kan zaman makin canggih nih. Iya. Bisa nang ading-ading, bisa nang anu-anum nih. Iya. Jangan ditinggalakan apa aktivitas sosial. Iya. Itu penting benar itu. Iya. Penting benar karena di dalam bakawanan tuh kita kawa menuju napa nang kita kehendaki. Iya. Mun ada tujuan, mun kada ada tujuan di bakawan itu juga kita tahu Dapatnya. Dapatnya. Iya. Oh, ternyata aku nih di sini nih. Iya. Nah, gitu nah, bersosial, bersosial. Lawan Penting benar. Bisa Bang lah contoh ikut-ikut tadi kayak ya. Organisasi itu kayak Dewan Kesenian itu terbuka lah Bang, zona umum. Kalau Dewan Kesenian, kalau masuk ke dalam struktural sebenarnya kan terbuka untuk umum. Ya, inklusif lah. Ya, inklusif. Cuma kan sanggar-sanggar banyak yang dinaungi Dewan Kesenian. Oh, ya, ya, ya. Nang kawa gasan menyalurkan ekspresi. Karena di Dewan Kesenian ini lain sanggar. Iya. Dewan Kesenian Karena kan skopnya organisasi ya, nang menaungi, nang membina, nang memberikan wadah gasan sanggar-sanggar. Oh, kami ini kurang anu nah. Kayak di DPR juga kan. Iya. DPR skopnya masyarakat nih, ada keluhan atau apa, kami skopnya seniman. Iya. Seniman ada keluhan, Iya. kami perlu support di bagian ini. Oh, kami jadi jembatan kan ke pemerintah. Iya. Ini nah. Iya. Ada nih. Kayak apa kita ada kah hibah Iya. atau apa kayak itu nah. Iya. Bisa membantu sanggar-sanggar kecil kan. Iya. Sanggar kampung-kampung gitu nah. Karena memang perlu di apa ya lah, di bahasanya tuh apa ya lah, di stimulus, dirangsang juga ya kalau. Kalau kadada, mohon maaf, fasilitasnya kadada, dana pergerakannya untuk ya paling kadang nukar-nukar inventaris ya kalau sulit juga. Sulit banget. Realistis saja lah itu nah. Tapi Bang, ini ulun sedikit penasaran lah. Untuk sponsorship kayak apa terhadap seni nih memandang masih anu kah? Maksudnya masih belum banyak kah atau kayak apa keadaannya? Aku kada tahu pang Mang lah. Ya. Menang gasan sponsorship nih karena belum pernah ada mengadakan kegiatan yang skalanya besar kan nah, untuk mengajak orang untuk join investasi aja untuk join jadi sponsor di acara nih belum Bang. Cuma kayaknya orang akan melihat dulu profil company kita gitu lah, dalam berkesenian apa, track record kita apa. Aku yakin kalau kita akan mengadakan sebuah kegiatan ganal tuh, orang pasti akan datang. Gitu nah. Pokoknya itu pang dulu. Makanya fokus aja dulu, bakarya dulu. Bakarya dulu, jangan mun jadi pelaku seni itulah. Orang kada bakalan kawa membantu ikam kalau ikam kada kelihatan apa karyanya, prestasinya lah biasanya. Pemerintah kada bakalan akan mensupport ikam kalau ikam kada bisi karya nang ikam hasilkan. Jadi berjuang dulu lah. Pembuktian lah, Leo. Pembuktian dulu. Wah, aku ada karya ini ini loh yang pernah aku tampilkan dan aku meraih penghargaan gitu nah. Berarti kerja keras dulu, Bang, lah. Kerja keras dulu. Kita kalau dari pelaku seni harus bisi karya, bisi karya yang layak lah. Bisa ditonton. Itu pang untuk mengundang karena itu mindsetku udah dari lawas deh. Kalau ikam handak minta bantu orang, kan orang harus melihat dulu usaha ikam sampai mana gitu nah. Napa nang ikam gawi, ikam siapa, profil company ikam kayak apa kayak itu nah. Itu dulu nang dibangun. Makanya penting lagi sekarang anu-anu pemuda-pemuda nang kayak kita nih fokus dulu. Napa nang kita tuju, kada jangan memikirkan nang lain-lain dulu toh. Jangan mengirakan duit apa segala macam, mun ikam menyenangi itu kan. Ya, karena untuk usia muda kan memang pengalaman dulu. Nah, tumpuk tumpuk aja dulu itu. Iya. Baik kah kada kah? Iya. Kada apa-apa. Iya. Fokus aja dulu. Iya. Karena Dan kayak dekade itu, Bang, misalnya nih kan ulun ya tadi awam yang lah di dunia seni. Misal bakumpulan tuh, misalnya inya idealis nih, ah kita kumpulan kita aja nah handak berkarya tuh kawa lah. Kayak kada usah masuk sanggar tuh, tapi kena melapor ke dekade itu atau kayak apa maksudnya? Kada, sebenarnya kada. Kada. Dewan Kesenian kada membatasi orang handak maulah sebuah perkumpulan. Iya. Kada membatasi itu. Malah itu akan menjadi ekosistem yang sehat. Organik lah. Jadi makin banyak sebuah perkumpulan Iya. di Kandangan ini yang di bidang seni lah, Iya. makin bagus. Iya. Oh, ini perkumpulan gitaris. Iya, artinya, Bang lah, misalnya kayak contoh satu ada yang bisa main gitar, satu ada yang musik bisa. Bagus digitalakan aja lah, coba di TikTok dulu ya lah. Ya. Anu aja apa? Tampilakan aja bakat tuh. Iya, iya. Kalau ada terpikir gasan beulah wadah seorang, olah aja. Iya. Kada apa, kami di Dewan Kesenian akan selalu support gitu nah. Iya. Apapun itu yang masih skopnya yang kawa kami bantu. Iya. Bukan berarti kami kawa membantu sabarataan, kada. Iya. Kalau nya kami ranah kami kawa membantu, kami bantu. Kalau kada kawa, kami cariakan jalan, misal ke mana, oh kita bantu ke jalur ke bidang kebudayaan kan, kita kan ada ya kalau Karena memang di bawah jua ya. Nah, yang masih skopnya melindungi dan mengayomi lah. Iya. Bahasanya tuh. Nah, Iya. itu, Bang ai. Iya. Kemudian anu pang, misalnya nih kayak untuk kita learning nih, Bang, adalah kayak misalnya kayak ulun kan contoh ulun suka lukisan lah, tapi secara melukis kan ulun motorik kan kurang nih. Teman ulun misalnya ya di waktu luang misalnya seminggu dua kali handak belajar nih melukis, kawa lah itu. Ada program dari PKS. Ada lah. Ada program, cuma aku ingat hari Dan misalnya untuk bidang lain nih, misalkan orang ada bisa gitar kah dibanding anu, berarti ada tuh. Ada. Dan itu apa? Anu lah, bayar kah atau kayak free aja kah? Ada yang bayar masuk jadi anggota. Ya. Ada nang kada ada jua. Kalau kayak piano, Bang, ada lah. Kalau piano untuk kelasnya kayaknya belum ada, Bang. Belum ada lah. Cuma pemainnya banyak itu yang pro. Tuh kawa lah sharing maksudnya lawan senpai-senpai. Kawa. Dari nol nih. Banyak. Asal ada tekad aja nih. Tekad, kemauan ya lah. Ya, kan mungkin lah kayak itu nah. Mungkin. Karena kayak ulun, misalnya ulun, masa ulun boleh Insta story kan aku handak belajar menggambar, aneh lah. Ya. Makanya itu Dewan Kesenian tadi lah, anu lah jembatannya lah. Jembatannya. Mau menjemput jiwa-jiwa yang terpanggil ya itu nah. Domba-domba tersesat. Tersesat. Allahu Akbar. Itu menarik kayak itu nah. Asik lah. Nah, jadi mungkin bisa menjawab beberapa pertanyaan tuh dari apa, ada yang mau, mudahan ada yang terwakilkan kayak itu nah. Karena ulun memang di podcast ini kadada briefing kan, mungkin pian briefing kadada, pertanyaan kada, baru ulun di meja ini kan clear gitu. Clear. Kadada, kadada contekan. Nah, itu serius dan kita pun mempromosikan brand kan. Nah, sekaligus kena nah kalau ada UMKM yang mau dan serius boleh taruh sini. Nah, bisa tuh. Jadi UMKM UMKM. Nah, nih. Nah, Nih. Cuma tak kasih nih, Bang. Ampun ulun dulu. Ini soalnya sponsor utama kita. Parfum nih. Ya, mungkin tak kasih nih itu nah. Mungkin bila ada yang hendak, bila kada ada apa-apa juga itu nah. Iya. Kemudian ini ulun kan karena channel ulun ini ada juga terkait tentang mungkin investasi dan bisnis gitu nah, karena background ulun yang ulun pahami nih. Kalau ada, Bang, apa bisnis apa? Bisnis ada kita mah. Ya. Bisnis kada sepro orang tapi nya Ya. berbicara bisnis kada mendalami Ya, benar. cuma kan maksudnya kan adalah Cuma ada usaha, Ya. ada usaha Bidang apa itu, Bang? Kawanan, bidang jasa kita. Jasa lah. Ada ngarannya tuh Renjana Organizer. Ya. Jadi kita Payong lah. Itu, nah, payong mah logonya. Nah, tahu kan? Payong, mantap toh. Payong tuh, ada juga bener kan membahas payong ulun udah. Nah, ini kita andak sini lah payongnya. Payong nah. Payong Renjana. Mungkin di sini nah, di sini atau di sini kan. Nah, nah, di mana-mana di sana aja nah. Sana aja nah. Payong Renjana. Payong Renjana. Cuma kirimnya anunya yang anu PNG. Nah, kada editor sarik. Supaya kau benaung. Ngalih emang grup. Nah, itu intermezzo lah. Ada usaha kita di situ di wedding organizer. Bagian jasa lah. Bagian jasa sudah jalan 5 tahun. Iya. Kita menggeluti itu. Berarti S-nya dari berapa? Establish-nya, bermulanya? Bermula, memulainya kah? Iya. Itu tahun 2020 kayak. Iya. Kita menerjuni ke situ tuh, mencoba. Iya. Mencoba menerjuni tahun 2020. Dan itu berapa kalau boleh tahu apa ownernya tuh? Owner berempat, ada aku, Iya. ada Obi, Tanti, Marisa. Nah, Obi itu orang Tanah Laut, Tanti, Iya. Marisa itu orang Banjarbaru, aku orang Kandangan. Nah, Kalau market penetrasinya pang di mana? Marketnya? Marketnya yang hari ini masih rame lah, Iya. Banjarbaru, Banjarmasin. Yang apa? Yang dominan lah. Banjarbaru, Banjarmasin, Tanah Laut. Itu dominan tuh yang rutin ada tiap Iya. tiap bulan, Iya. tiap minggunya. Kalau anu pang, krunya berapa krunya total? Kru hari ini sudah 30 kalau kada salah. 30. Gila. Yang di Winderin alhamdulillah. Pengusaha lokal. Alhamdulillah ada. Kawa itu nah, punya kawa. Iya, menggemati toh. Iya. Supaya ading-ading nang sambil kuliah kan handak mencari tambahan. Iya. Pengalaman tadi lah. Nah, rencana bisa mencari tambahan sangu ya lah. Karena dulu sebelum terbentuk tuh kita umpat urang jua kan setiap weekend. Iya. Nah, supaya apa sih kira kita pulang kawa supaya bermanfaat nih. Iya. Memang pada akhirnya itu pang, Bang lah, karena kan ulun beberapa ikung jua kan manakuni, ya ada lah kenalan yang sudah AUM istilahnya. AUM itu asset under management yang sudah double M, triple M bahkan. Ya. Ternyata di kisaran kan kita mengira kan dengan duit seitu tuh mungkin tamat dah nih. Cuma ternyata ada. Setelah bisi duit itu ternyata rasa senang itu bukan tentang angka-angka lagi. Tapi ya tadi yang jar pian tadi, kebermanfaatan itu. Nah, itu, Mai. Amal jariah itu, Mai. Dan itu sukses, definisi sukses menurut orang-orang itu tadi lah. AUM-nya yang sudah triple-triplean nih. Bermanfaat itu luar biasa sekalinya, Bang ai. Mak banyak banar jua nih. Apa itu? Yang diingon. Itu lain lah. Kan ulun hostnya. Jangan pian maambil jua job ulun. Luar biasa aja salah satu Kalau inspirasi juga. Kalau ulun, ulun akan berbicara di radio aja. Ini salah satu inspirasi anak-anak muda di SS beliau nih kan. Kalau kita buka suara di radio aja, kalau di sini kita jadi host, jadi mohon maaf itu lah. Jadi yang menginspirasi kita juga untuk berusaha di usia muda tuh sidin layak lah. Karena ulun apa no, terkesima dengan salah satu pendapat orang itu nah, bahwasanya lah sukses itu memang kan biasanya orang sukses pas usia tua aja. Tapi ketika sukses kita, misalnya kita sudah umur itu 60, 65, itu kan secara harfiah nih, kita kada kawa menikmati secara utuh lagi kesuksesan itu. Makanya alangkah lebih baiknya startnya lebih early. Jadi kan secara progres tadi itu berputarnya mungkin ibaratnya kada terlalu tuha banar, kita sudah setengah mapan lah di situ. Ya. Nah, jadi secara, mun ulun menghitung kan biasanya human capital nih dan financial capital tuh kena akhirnya bertemu silang-silangannya. Ya. Nah, ketika bertemu silang-silangannya ini, kita mulai kawa sudah idealis. Artinya kita, ya kan, game tentang money ini kan sudah setengah selesai lah, ya lah. Ya. Artinya kita handak ke kantor, ke kada lah, itu kada terlalu berdampak banar lagi gitu nah. Nah, itu pang. Nah, jadi mungkin secara bisnis tadi lah, berarti di wedding tadi lah. Ya. Nah, ulun kalau bisnis mungkin membahasnya nanti satu topik yang berbeda. Karena bisnis ini pelik. Ya. Bisnis ini kompleksitasnya Lain Hansi Flick lu nih. Lain. Kompleksitasnya sangat tinggi lah itu nah. Jadi mungkin kayaknya di episode yang berbeda kita khusus membahas wedding organizer ini seperti apa gerang kayak itu nah. Boleh, boleh. Jantungnya, jadi kan siapa tahu nanti ada yang terinspirasi juga ya lah Boleh, boleh, untuk boleh, untuk mau terjun ke bidang itu. Cuma secara market share masih anu lah. Masih banyak lah. Masih. Masih kuenya ini masih Masih, luber-luber lah sih lah. Luber-luber masih rame. Kada cukup masih pemainnya Masih. Dibanding pasar kayak itu nah. Masih, masih. Nah, jadi mungkin itu bisa jadi salah satu alternatif kayak itu nah. Untuk apa, kawan-kawan yang mungkin nantinya terinspirasi. Nah, kemudian pertanyaan ulun ini, Bang, yang pamungkas aja mungkin. Siap. Pamungkas ini kan to the bone ya lah. Sampai ke tulang nih. Sampai ke tulang-tulang malahan. Nah, jadi untuk pian 5 tahun ke depan, pian handak jadi apa? Dan untuk bisnis pian, handak jadi apa di 5 tahun ke depan? Berat nih. Apa? Kita sebagai lain orang bisnis nih kan disuruh ngobrol bisnis nah oleh suhunya. Mun gasan ulun 5 tahun ke depan yang nyata dulu kalau di ruang lingkup kesenian tetap berkarya. Ya. Itu satu. Ya. Dalam ruang lingkup bisnis tetap menebar kebermanfaatan. Ya. Gasan orang, gasan orang-orang yang ada di sekitar sorang. Nggih. Dalam bisnis kayaknya kita akan menambah aset-aset untuk menopang gitu nah. Ya. Dunia ya, bisnis ya yang pada umumnya lah ya, ya, nang kita geluti, nang kita geluti. Reinvest kembali lah ke ya, bisnis ya, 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 itu. Kada, maksudnya kada ke lain bidang nih. Kada. Berarti pian fokus terkonsentrasi ke bidang apa, wedding organizer tadi. Ya, kayaknya fokus akan di sana. Jadi ada dapat reinvest lagi, ada dapat reinvest lagi ke sana. Supaya tetap tumbuh aja, Mang. Untuk anu lah, untuk rencananya lah. Untuk rencana, mudahan tetap tumbuh, tetap sehat orang-orangnya. Amin. Tetap saling memaafkan untuk ownernya kan, kita empat orang nih lumayan keras kepala dan dia bisnis, itu aja, Bang. Bertaut lah, seru deh. Kada. Anu, boleh lagi nih terakhir, kalau pamungkas dari paling pamungkas gitu nah. Harapan pian nih terhadap mungkin benua kita. Harapan gasan benua. Ya, ya entah itu handak pian umum kah atau spesifik kah ada di salah satu bidang. Benua nih harapannya tetap indah satu. Iya. Tetap nyaman bagi orang-orang yang datang ke sini. Iya. Yang kedua, bagi kami pelaku seni, Iya. ada wadah-wadah baru. Iya. Ada ruang pertunjukan yang gasan kami yang sudah berkecimpung di dunia seni kawa lebih lagi Iya. menyalurkan ekspresinya, kawa ditonton masyarakat lebih baganal lagi karena ada wadahnya ya lo. Iya. Kayaknya itu akan menarik wisatawan Iya. sebelum ke Loksadunya akan singgah dulu di alun-alun untuk menonton sebuah pertunjukan yang Malioboro lah. Yang terjadwalkan. Itu Malioboro kah Malboro kah ya, Pak? Malio. Malio lah. Malioboro. Malioboro. Nah, itu harapannya nih. Harapannya, harapan sangat besar. Berarti kayaknya ke depan orang Kalsel kada perlu ke Bali lagi lah. Kada perlu. Kada usah, apalagi kayak Singapura, ke Maldives lah. Pokoknya orang Kalsel akan ke Kandangan. Kandangan. Mudah-mudahan nih. Secara langsung kita ini jadi Bandung mah. Ibu kota ya lah. Iya. Nah, terlalu tarus nih. Iya. Nah, singgah ke Kandangan. Oh, aku harus singgah dulu ke Kandangan nih. Makanya romansanya lah sini lah. Nah. Makanya di TikTok ada biasanya, Bang. Kandangan itu kotanya indah, asal jangan jatuh cinta aja. Nah. Kena kita bahas lah mungkin di apa, di topik-topik selanjutnya. Jadi terima kasih, Bang, sebuah kehormatan bagi ulun. Siap. Yang berhadir. Terima kasih banyak juga disaro. Berdialog di sini, artinya kan membuka apa, spot-spot pikiran kita yang sebelumnya kita kada tahu akhirnya jadi tahu kayak itu. Siap. Jadi apa, kita salam hormat, titip salam lawan kawan-kawan yang ada di kesenian. Siap. Mudah-mudahan ekspresi semakin luas di sini. Amin. Tapi pemerintah menjamin freedom of speech lah di sini. Kayak apa itu, Mang? Kebebasan berpendapat, kebebasan berkesenian. Bebas. Bebas lah. Bebas. Berarti kada pernah ada intervensi lah. Belum, kan belum pernah ada, Bang. Ya, jadi memang pemerintah Selama masih positif lah. Ya, emang aneh-aneh ya lah. Mau aneh-aneh, di mana aja kada kawa. Ya, artinya asal jangan melawan norma. Nah, asal jangan pina ya apa tadi tanda kutip negatif lah. Ya. Itu pemerintah kita sangat support lah. Sangat support. Dan yang penting freedom of speech ini, Bang, artinya berbicara ini ya kita harus bebas lah. Jangan dikekang, jangan diintervensi, biarkanlah kita berpendapat ya lah. Ya. Nah, jadi mungkin sampai di sini dulu episode kita kali ini di acara kesayangan kita semua, The Banua Insider. Sampai jumpa dan sampai ketemu lagi di episode-episode selanjutnya. Terima kasih. Orang Indonesia kada paham. Orang Indonesia kada tapi pintar, Mang ai. Ulun ni, Mang ai, cuma sebatas orang miskin nang kada handak ditinggalakan lawan kuitan meninggal. Ulun ni, Mang ai, cuma sebatas orang miskin nang kada sanggup, Mang ai, manjalakan batual ka rumah abah. Ulun, Mang ai, anak nang sudah kada membahagiakan kuitannya.